nijini jati bai jati, hai khe ba nijini o kungthai bara bai kungthai bara. Master phano khaidi, company ni samung phano khaidi, politics hai khe ba rajniti phano thwnglaidi, phiyaba nijini jati bai jati hamjakya hamjakya, naisileo naisileo hinphano, phiyaba nijini o kungthai bara bai o kungthai bara, nijini o jati bai jati tei kisa swk hamjakma da kwlailai na, tei kisa swk borom lilaima da nukjak. Phiyaba belaino uanamasingcha rangchakni takhuk tei bukhuksong. Lachima singcha da khlaijakmani kwlaikha na, belai kheno kungthai bara hinwi da borom rijakliya, hai khe ba borom khlaiya wngmani kwlaikha. Norok jotono saimano, lai thangnai salo 32 Matabari Assembly ni khoroksa Abhishek Debrai no BJP ni bodolni bwkhaktwi bono BJP ni president chonglaimani. O president chonglaimano BJP ni bodolni bwkhaktwi belai kheno khusi, hai khe ba belai kheno khatong khaja wnglaiwi bono respond rilaimani, hai khe ba bono hamjakmani tei bono chajakmani belai kheno BJP bodolni bisingtwi o mangpli rok srai srai kheno nukjakha. Bono president yapharmani bagwi joto BJP khlai tongnai, BJP ni joto karjokortarok ba ojma rok phano wngthung, sodosyo chikon chikon rok phano wngthung, phiyaba o Abhishek Debrai no jokhon te president chongmani yagulo, o chongmani din simi no belai khe bono borom lilaimani, belai khe bono hamjak laimani, belai kheno bono twiwi tam hwnai borom kotorma rilaimani. Phiyaba miya lai thangnai salo bono haino hai twiwi, bono haino hai twiwi tei waisa panda khlaiwi, panda khlaimani yagulo, o panda khlaimani yagulo laddu chalaikha, hai khe ba laddu tuklaikha. Puila sikang o hasteni borom gwnang Professor Doctor Manik Saha puila swkang o Abhishek Debrai no tugui charikha laddu. Tarpore kwbangma tongo agini kwcham president, bo bo tongo, tei kwbangma BJP ni karjokorta kotor kotor rok tongo o panda o. Phiyaba aro khoroksa susuk, khoroksa susuk agini kwcham MP borom gwnang Rebati Mohan Tripura, bobo tongjao o laddu tuklai thani o, o laddu chalai thani o. Phiyaba joto borokno tini o president kwtal bai laddu khopsa khopsa tukjakha, montri okra bo tukjakha, tei borok bo haino hai tugui chario, bono bo chario, bono bo chario. Obo hai khe tugui chalaikha. Phiyaba aro khairok susu, belai kheno khairok susu ba wngma kwlaikha. Na belai khe de nijini kungthai bara hinwi borom riya wngma da kwlaikha. Tiprasa hinwi da bono sak nangya wngmani kwlaikha. Na bono lachi rima da kwlaikha. Phiyaba Besraja, agini MP kwcham Rebati Mohan Tripura, bobo o president kwtalno bangra o risa bokna hinwi thangphuru kha khlai khna bobo, ano bo laddu tugano, ano bo chariwano, joto pal se tukjakha hinkhe ang khe borok karjak tongna ba. Ang bo khoroksa sodosyo no bwle, o pandani ang bo ringjak, ang bo BJP ni khoroksa karjokorta, agini MP kwcham hinwi, phiyaba bwkha bising bisingo bo uansugwi kha kaui tongjak khna. Phiyaba o president kwtal sudu bongni bosong ba bongni thwi kwrwngjak borokno mangno tugui chari tonikha, tugui chari tonikha. Phiyaba Besraja, khairok susu, borom gwnang Rebati Mohan Tripura, bobo naisik tongjakha, laddu khojaphuru, tabukle ano no tuksiwano hinwi. Phiyaba bono tusi tukya, soi borokni o bahan bwthwi kwrwngjak, thwi kwrwngjak, borokno mangse tugui tongsio o president kwtal Abhishek Deb Rai. Phiyaba borom gwnang Rebati Mohan Tripura bo ladu khopsa tukjaya waino bangra o risa riwi phaijakha. Aroni kutulwi phaijakha. Phiyaba o risa bo riphuru bo, bini bangra risa riphuru bo, bono naisigwi se naiya. Bono kaham khe mukhang naisikna se naiya. Phiyaba wansugwi naikha hinkhe rangchakni takhuk tai buksong. Bobo khoroksa ah jagao khoroksa BJP ni karjokorta, agini kwcham MP. Agini kwcham MP bobo bini thani bo tongkho borom, bini thani bo power tongkho, bini thani tak bo kok sakang khe kok nangkho, phiyaba bono khai tini ladu si tuk lailiya. Phiyaba risa simi no bangra o riwi phaijakha. Phiyaba o risa riphuru bo kebo phano o dolni, a dolni bororok bono naisigwi se naiya. Bono naisigwi se naiya. Phiyaba bono lachima singsa da rima kwlaikha na belai kheno Tiprasa bosongni ba kungthai bara hinwi da bono borom riya wngma kwlaikha. Phaidi o mangpili rokno kisisa nailai nailai ano. Hai khe norok nukbai khna. Joto borokno khopsa khopsa o ladu no tuklaikha. Phiyaba kwcham MP borom gwnang Rebati Mohan Tripura. Phiyaba bo risa rina thangphuru bono khe ladu se tukliya. Bo risa bangra riphuru bini mukhangno phojonto naisigwi naiya. Phiyaba konene khaino aroni kutulwi phaija pikha. Phiya bono borom riya wngma da kwlaikha. Na kungthai bara hinwi da bono borom riya wngma kwlaikha. Na borok thwi bai thwi kwrwngjak, borok bai borok simi da aro borom rilai tongkha. Na o khoroksa susuk kungthai bara, phiyaba bono khe borom riya wngma, wnglaima da kwlaikha. Belaino uansukjaknai kok, tei belai kheno o kokno twiwi uansukmung kotor uansukthai tongo rangchakni takhuk tei bukhuk. Omo haino rangchakni khapangni takhuk tei bukhuk, nijini jati bai jati, nijini bosong bai bosong, jephru phano, kwchak phano khaidi, kuphur phano khaidi, kormo phano khaidi, jekuno phano khaidi, nijini thwi bai thwi kwrwngjak, nijini kungthai bara bai kungthai bara, phiyaba tei kisa swk borom rilaimani nukjago, tei kisa swk naisik laimani nukjago. Nwng CPM phano khai tongdi, ba Congress phano khai tongdi, ba jekuno any politics phano khai tongdi, phiyaba nijini o kungthai bara bai o kungthai bara, phiyaba kisisa swk dolo, tei kisa swk joli tong phano, naisle tong phano, bini party bai bini party no sejawi kok sai tong phano, chajakya wng tong phano, phiyaba nijini thwi bai thwi kwrwngjak, nijini mukhang solai bai solai, kungthai bara bai bara, tei kisa swk borom rilaimani nukjago, tei kisa swk hamjak laimani nukjago. Phiyaba o jagao phang phangno sawi mankha. Bui khe jotono ladu tuklaio. Phiyaba khoroksa borom gwnang kwcham MP, ang haino hai guru paku khai sanani naiphiro. Khoroksa kwcham MP, borom gwnang Rebati Mohan Tripura besra, bobo kha khamani tongkhwna, dolo se jotono omo hai khe ladu tuklai tongo hwnkhe, ang bo khoroksa sodosyo, ang bo khoroksa BJP ni karjokorta kwchamno. Ano khe bahai badiya tongnai, ano bo ma tungnai ta, ano bo ma charinai, phiyaba bono tungna si naiya. Risa riphuru phojonto bono mwkhango naisik si naiya. Belaino lachima singcha hai, belaino uansugwi naikha hinkhe, tamni sanai omo hai camera on ni bwskango joto kokno khulogwi satokya. A jagani kaisa sodosyo, a jagani kaisa bobo BJP ni karjokortano phiyaba bono khai bahai khe tukliya dol rok. Bahai khe tukliya, bahai khe bono tukna nailiya. Tukna le thwi si tongo di, risa riphuru phojonto bono bini mukhang phojonto naisikya. Belaino lachima singcha da khiklaima klaikha, na bono soi soi borom riya wngma da klaikha, na kungthai bara hinwi borom riya wngma da klaikha. Phiyaba ang abo politics hai khe ba bibinno twiwi obono ang sejanani bagwi tini o kok tubui phaimani ya. Obono naisilaiwi tini ang kok tubui phaimani ya. Tamo khe kubui mangpili, tamo khe kubui kokno sanani bagwi se norok thani o kisisa o topic hai khe ba o mangpili tubui phaio. Hai khe rangchakni takhuk tei bukhuk song aswk sawino tinini o kokno ang orono sasukha. Chaya tongkhai norok nakar di, tei nai tongmani bagwi tei logi ri tongmani bagwi norokno haino hai tei waisa paithago jotonono khulumung yapharo.